Halo guys, balik lagi bersama saya, Adil. Saya akan mukbang seperti biasa ya kan. Anak makan kos. Ini guys, wah. Oke, selamat. Oke, sobat pertama. Oke. Konten pertama kami. Gila udah jauh gitu ya. Ya cepet lah. Oke guys, kita Oke, ya Allah. Pembukaan. Udah. cepat minum. Akun kedua saya ini. Mantul. Dah. Coba deh. Oke, sobat pertama. Sama guys. Wah. Guys, ini tapi makanannya murah guys. Tapi rasanya tidak bisa diragukan. Oke. Sopan pertama buat kalian. Jadi ini dicampur sama dan sama Habis nih kau ya. Semoga perut gua kuat guys ya. sibuk banyak guys. Nggak tahu gampang ngeliatin ke bawah. Oke, tenang aja. Gimana? Enak? Ini energen tanpa air panas ya guys. Jadi ya begitulah. Nggak habis masuk sobat ya. Ya weh, habisilah ay. Bismillah. Bismillah guys. Oke. 5 sobat lagi. Dua. Bismillah. Sama telurnya guys. Belum dari tadi dipotong guys. Kita makan dulu ya. Oke guys. Hmm.